Cercherò Nessuno mi vede Mi piace Ed allora carezza La mia solitudine Ed ognuno a suo cuore Non sa che cosa chiede Chiede Chiedere Dai, dai, dai Fa un sogno Lei si morde la bocca Si sente l'America E mi sa Mi libera E mi allunga la mano Si tocca l'America Fammi l'amore Forte Sempre più forte Come fosse l'America E fammi l'amore Cabelli azzurri Ciubbino di bello Forte E sempre più forte E io sono una verità Da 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 Allora Mi chiamo Emilia E vengo da Bologna Attualmente E quanti anni hai? Ho compiuto il 19 ottobre 70 anni E lo dico con grande orgoglio Ma posso farci una domanda Sei nonna e dei nipotini? Sì E difatti mi hanno accompagnato Sia mio marito Mia figlia E mio nipote Che è il mio primo fan Ed è quello che mi ha dato Il nome d'arte Diciamo Di nonna rock Nonna rock? Nonna rock Vabbè Anch'io voglio una nonna come te Senti nonna rock Senti nonna rock Cosa provi quando canti oggi? Eh non si può spiegare Ci sono voluti 70 anni per arrivare qua Eh Volevo farla cantante Da adolescente Da da ragazzina Non mi è stato permesso Perché devi fare la brava ragazza Poi devi fare la brava moglie La brava mamma Mi facevano vergognare Perché volevo fare una cosa Che non era Non era da brava ragazza L'importante è che adesso sei qui Io so Perché È solo chi ha questa grande passione E questa Come devo dire Questa Questa voglia che è stata repressa per tante È scoppiata Tutti in una volta E quindi io provo Una grande emozione Ma l'emozione più grande me la danno i miei cari Perché mi hanno invogliato a fare questa cosa È solo l'emozione Va bene Guarda che soddisfazione Hai la signora del rock Che si è girata per te Ahimè Non so come vuole definire Vabbè Clementino non conta Come siamo E poi hai la Sempre la doppia chance E adesso Lo so che il ciuffo Ti porta da una parte Decidi Il ciuffo blu Io non lo so Però Loredana per te non mi ha detto niente A me mi hai fregato quando hai fatto le strofe Quando hai cantato le strofe Eri centrata Sei stata molto brava Allora io scelgo Loredana per te Brava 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 Grazie Guarda chi c'è nonna rock Che è venuta a prenderti Tuo nipote Tuo nipote Samuele Che la definisce nonna rock Che era la dietro Non stava più nella pelle Allora Grazie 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 Grazie